Mersi, bonzour delegasyon sorti Seychelles Tourism Board. Mon pa konnen si nou pou apel ou Seychelles Tourism Board pour le moman. Nou annan Madanm Sherine Francis, Manmzel Jennifer Sinon e Msye Don Gilly konman accountant. Avan nou konmanse, mon pou demann Manmzel Etienne pour fer zot subscribe the oath. I swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Byenveni, Madanm Francis. Bon, mwan mon konnen ou pa nouvo avek FPAC. En pe letan ou pe vin devan FPAC konman CEO STB e an relasyon avek rapor Oditer Zeneral. Wi. Mon pou premyerman entrodwir komite FPAC. Lo mon kote drwat, mon annan Vice Chair, mon menm, Sebastien Pillay, Chairperson. Mon annan Vice Chairperson, Onorab Terence Mondon. Mon annan Onorab Churchill Gill, Onorab Georges Romain, Onorab Conrad Gabriel, Onorab Sandy Arissol e Onorab Richard Labrosse. Nou osi annan in attendance, tre privilezye pour nou annan Msye Gamini Herath, ki Oditer Zeneral, e nou ganny siporte dan nou travay konman FPAC par Sekretarya Lasanble, e nou ganny asiste par nou Clerk to the Committee is the Clerk of the National Assembly, Madanm Tanya Isaac, son Deputy Clerk ki son asistan, Manmzel Alexandra Faure, e byensir Manmzel Elna Etienne ki'n fek fer zot subscribe the oath, nou Public Relations Officer, ki osi pe asiste nou ozordi. Yes. Madanm Francis, rapor Oditer Zeneral i annan de trwa paragraf ki mansyonn Seychelles Tourism Board. Wi. An referans 3.7.3 lo paz 44, 3.7.7 lo paz 45, 3.7.9 osi lo paz 45, 3.7.11 lo menm paz, 3.7.18 lo paz 47. Apre lo paz 48, nou annan en seri paragraf, 3.7.27 ziska 3.7.34, e 49 lo assets management. Wi. Nou pou konmanse, nou pou prosede dan sa fason, i annan en manm ki pou lans bann kestyon, apre lezot manm pou swiv avek bann kestyon siplemanter ki zot annan lo Seychelles Tourism Board. Mon pou donn laparol premyerman Onorab Churchill Gill pour li konmanse. Mersi, Mr Chair. Bonzour CEO ek ou delegasyon. Mon pou atir ou latansyon lo paz 45, pwen 379, direct bidding without approval. Parey zot in vwar dan zot larepons osi, zot in fer komanter lo la. I annan bann threshold ki pa'n ganny swiv. Bann peyman ki'n ganny fer par lao 750 000 roupi. E zot in donn leksplikasyon konmkwa i tre difisil pour zot, akoz fason sa bann peyman i devret ganny fer i ase konplike, e i annan menm mansyon kot zot in propoze ki Procurement Act i ganny revize. Eski zot kapab dir nou si la ozordi zot in kapab sort out sa? Procurement Act mon konnen pa ankor vin devan nou, so petet i ankor annan travay zot pe fer lo la, ou a zis donn nou en update lo zot kote avek procurement. Apre lo pwen 3.7.11, payment without reconciliation invoices, reconciling. Nou ava pran sa enn premye avan, apre nou ava move lo 3.7.11. Mersi, Madanm Francis. Mersi pour ou kestyon, Msye Chair. An term nou relasyon avek Procurement Oversight Unit an zeneral, mon kapab dir in annan bokou amelyorasyon. An term bokou lesanz ki nou'n annan ek zot, ki nou'n fer, zot in realiz, zot in konpran loperasyon STB, e i annan bann ka kot i annan serten proze ki zot in bezwen donn nou waiver lo la, me selman tou, zot bezwen toultan mazinen fer sa ki zot kapab fer dapre zot lalwa. E dernyen konversasyon ki nou'n fer avek zot, mon kapab dir lo toulede kote nou osi sa langazman ki nou'n fer avek zot, nou'n kapab nou menm konpran en pti pe pli byen prosedir e menm pour serten proze ki mannyer ou enterakte avek zot osi tou. Sirtou bann proze ki vreman irzan kot ou napa vreman sa letan. E dernyen enteraksyon ki nou'n annan lo sa size ti an Desanm lannen pase avek nouvo Minis Finans, ki'n donn nou en gidans ki mannyer, sirtou avek bann proze dan natir sa bann, ki mannyer nou travay ansanm ant Procurement Oversight Unit avek STB pour le moman, ki kapab fasilit nou louvraz. Tout an esperan ki pli tar apre lalwa i ava ganny pran ka avek. OK. Mon ti a kontan demann en, petet klarifye. Zot bann operasyon STB pou kontinyen, me STB pa pe kontinyen li. So zot, esansyelman zot bidze ki zot in gannyen pour STB i la, me zot pe vin parti minister. Ki mannyer prezan zot pou fer, i pou annan sa prosesis? Ler konman STB ou ti annan en delegated authority pour fer sa bann procurement. Me la ou napa sa delegated authority pour fer sa bann procurement. Ou bezwen fer li as the ministry. So, Oditer Zeneral pou bezwen pe regard sa bann keksoz ki la an relasyon avek sa minister. So, eski ou kapab donn nou en garanti ki sa bann issues an relasyon avek sa bann kotasyon, akoz nou pe koz 1.8 milyon roupi, i pa en pti git larzan, ki sa pa pou repete an relasyon avek present loperasyon ki STB i annan? Mon mazinen, nou loperasyon ki mannyer i ete, kantmenm nou pou dan en minister, i pa pou afekte fason nou operate dan sa sans. Akoz, par egzanp, gidans ki nou gannyen avek minis, kantmenm nou pou dan en minister, sa striktir ki ou le nou met an plas ki pou fasilit tou nou bann laprouvasyon procurement, ou pou still kapab, ou pou still kapab set up, ou pou still kapab fer li. E parey mon'n dir, Chair, relasyon ant STB avek Procurement Oversight Unit in bokou improve over the years e nou annan en bon lantant kominikasyon avek zot ki sak fwa kan en keksoz i surface, nou fer li le pwen premye landrwa ki nou call, menm i ankor an staz konsep, nou toultan annan en konversasyon avek zot, zis pour nou konnen ki direksyon nou pe ale, ki nou pa perdi letan osi tou, sirtou ler nou ganny bann loportinite kot ou napa letan pour zwe avek. Mon, of course, mon pou fer li mon devwar avek nouvo striktir ki pe vin an plas pour fer sir ki mannyer nou operate dan departman, i pa afekte nou loperasyon, i pa afekte nou bann proze e ki nou kontinyelman reste an compliant avek Procurement Act osi tou. Avan mon, en pti moman, Onorab Gill. Sa ki nou pe gete la, se ki sa bann procurement pou kontinyen annan. Akoz loperasyon sa lorganizasyon, son rol vizavi marketing, etcetera, i ankor still, i pou still ganny fer. Sa ki nou le konnen prezan, se ki, ki mannyer ou pou asire e donn nou lasirans ki en procurement 750 000 roupi pou ganny fer dapre regilasyon procurement e non pa dan en lot fason ki apre Oditer Zeneral pou bezwen pick up lo la. Akoz i pou still annan sa depans ki pou bezwen ganny fer. Nou bezwen fer sir pour dir sa anomali i ganny korize an relasyon ek sa kalite procurement. So, ki pe ganny fer an relasyon ek sa kalite procurement pour koriz sa anomali? Sa ki Minister Finans pe met an plas, i en prensip zeneral. Me an relasyon ek sa kalite procurement, akoz ler nou pe gete, open bidding avek approval NTB ti ariv 7.3 milyon roupi. E ou ti annan ou trwa peyman 750 000 roupi. So sa ki nou le fer sir, se ki ler ou sorti la, nou konnen dan rapor ki nou pe al ekri, se ki pou annan sa ki pou ganny aranze pour sa kalite procurement, e pou annan en prosedir ki pou ganny swiv. Sa ki nou pe demann ou, eski pou annan? Chair, mon kapab donn ou garanti pour dir deza, in deza ganny korize pour nou lannen 2021 la, e laplipar nou bann proze lo sa nivo, vi ki sa lantant ki nou'n tonm avek Procurement Oversight Unit, nou napa bann ka parey ki'n repete, akoz nou'n deza annan en lantant travay avek zot. Me selman i pa ankor konpletman a nou satisfaksyon. Akoz par egzanp, i annan proze ki nou'n bezwen decline, proze ki ti dan lentere pei ki nou'n bezwen decline pour fer sir, akoz nou'n war napa fason ki nou ti pou'n meet the procurement requirement, nou ti'n bezwen decline pour sa rezon. E ankor, nou ti zis anvi ki fer sir ki nou in compliance with procurement. So, pour sa bann lenstans kot i annan proze ki nou'n bezwen decline, so sanmenm sa, ler nou'n zwenn Minis an Desanm 2020, ki'n propoz annan en striktir an plas pour kapab facilitate nou bann laprouvasyon, ki fer ki nou napa okenn proze ki nou bezwen decline akoz nou pa kapab meet the procurement requirements in time. So nou deza pe fer li sa. Mersi. Onorab Gill. Mersi Mr Chair, mersi CEO. Wi, i kler ki fonksyon i pou reste parey menm si ou pou al anba minister. Me selman petet ki nou ti a sizere konman komite, se sa bann laranzman ki i ganny fer avek procurement, i bon dokimant li. Eski ler lalwa i vini, akoz nou konnen i pa pou vin konmela, me selman i bon annan serten dokimantasyon, bann keksoz ki zot in tonm dakor pour le moman, ziska ler sa lalwa i amande. Koumsa i ava asire pour dir ler oditer i a pase, i a war pour dir i annan serten laranzman ki'n ganny fer an ekri, e ou pa pe ganny war konmkwa ou pe fer bann keksoz ki napa laprouvasyon. Sa i zis en sizesyon. E prezan pour nou osi, i ava kler ki i annan written approval dan en serten form ki allow ou pour fer tousala. Mon dezyenm kestyon i lo bann rekonsilyasyon peyman invoice avek statements pour bann supplier. Dapre rapor oditer, i annan bokou peyman ki'n, tranzaksyon ki'n ganny fer an bann diferan currency. Me selman ler oditer li in fer son latab, in vwar apre ki'n pas dan tou sa bann peyman, i annan 628 000 ki dapre zot sa pa'n ganny rekonsilye. E anmenmtan, i annan 238 000 ki pa'n ganny peye pour trwa lannen, 2015, 16 ek 17. E finalman, li krwar dapre son rekonsilyasyon ki sa 628 000, sa letan pa ti ankor rekonsilye. Eski ou kapab eksplik nou la si sa legzersis in konplete dapre sa latab, e prezan henceforth bann keksoz pe ganny rekonsilye? Mersi. Mersi pour kestyon. Mr Chair, pour sa bann peyman spesifik ki Loditer Zeneral i koz lo la, i an referans avek zis en supplier, pa diferan supplier, zis en supplier. E ki'n arive, an Fevriye 2018, nou ti demann sa supplier pour donn nou en statement, akoz nou ti war pour dir ler nou pe demann bann invoices, nou war invoices bann lannen presedan i kontinyelman monte. E nou ti dir li anvoy nou en statement pour nou konnen egzakteman konbyen STB i dwa ou, i dwa ou. Nou ti demande, e sa statement nou ti resevwar li an Fevriye 2018. Ladan ti annan 125 invoice ki zot ti pe claim ki nou ti dwa zot. E nou ti rekonsilye statement Fevriye 2018, akoz nou ti demann zot pour submit tou sa bann invoices, zot ti submit 114 dan sa 125. E sa 114 ki ler nou'n reverifye, nou ti dakor pour dir wi, sa bann invoices i relye avek bann aktivite STB. Sa ki Loditer Zeneral in fer referans avek, i statement Avril. Avek sa supplier, vi ki nou travay en kantite avek, nou, we are bound pour annan en kantite invoices. E an Avril, sa statement ti fer referans avek plito bann invoices ki annan pour fer avek ase current, lannen 2018, petet kekfwa en pe 2017, me bann really current one, ki in dir nou pour dir pa ti'n ganny rekonsilye. Me selman, sa bann invoices ki pe fer referans avek bann lannen presedan, nou ti fer rekonsilyasyon, e OAG i konnen akoz nou ti enform zot pour dir nou ti fer rekonsilyasyon. Si nou konnen pour dir ladan, dan sa 125 invoices, 114 ki pour STB, i vedir nou ti actually fer en en rekonsilyasyon. Me selman sa ki pa kler dan sa larepons ki ou'n donn nou la. Ler Oditer Zeneral in vwar sa, ok? Sa ki enportan se ki ou'n actually fer en peyman 822 mil roupi, dapre sa rapor, pertaining to 2015, ki'n ganny fer an 2018. Apre, ou annan ou kat peyman in ganny prepare an relasyon avek 9000 ero, 134 mil rand, 1.1 milyon roupi, 8.8 mil dolar, i annan, i kontinyen par anba. Sa ki nou le konnen nou, an relasyon ek sa bann larzan ki nou pe koz lo la la, eski i annan dokimantasyon ki montre ki nou ti drwa, ki nou bezwen peye? Eski i annan sa dokimantasyon? Eski odit ti ganny sa dokimantasyon? E akoz dan zot management, dan zot response, sa ki ou pe dir nou la pa sorti? Akoz get ou larepons. Zot larepons, zot in dir, management reply in dir ki STB in stress lo korperasyon e sipor zot bann partener pour zot asire ki i annan timely payments ek rekonsilyasyon. Me dan sa ka, i ti en challenge pour asir korperasyon avek supplier, akoz i relate to overdue invoices. Bon, zot pa'n dir nou sa ki zot pe dir nou la an relasyon ek sa rekonsilyasyon. Ou konpran mwan la? So, sey eksplik nou en pti pe. Akoz i annan bann sonm ase konsiderab. E ler nou pe koz lo overseas travel, nou konnen la avek COVID i pa leka, me overseas travel pou retournen akoz sitiasyon COVID. Nou tou nou hope i pa pou la, me i en problenm ozordi. So, ki pou arive? Ki mannyer zot pe deal ek sa sitiasyon? Wi, dan nou larepons nou'n mete pour dir avek sa supplier an kestyon, nou ti pe ganny en pe difikilte avek zot an term pour nou konnen egzakteman konbyen nou dwa zot, akoz kanmenm ou demann zot statement, zot submit en statement, ou rekonsilye, ou fer peyman, apre ou kapab annan en lot statement ki vini ki ou pou war i annan, ou ti dir zot anvoy tou pour 2015, 2016, si i annan any outstanding, ou war pour dir kapab surface en lot invoice ki zot pa ti anvoye dan premye statement. So, mon krwar sa ki nou pe mean ler nou dir pour dir nou ti ganny difikilte ek sa supplier, akoz nou pa ti zanmen kapab konnen egzakteman konbyen nou dwa zot, akoz sak fwa ou demann zot statement, ou war i annan en nouvo statement ki monte. E nou, nou annan nou fason internally ki nou verifye si sa invoice i actually pour nou ou non. E apre ki sa bann komanter in monte, ti annan en follow-up ki nou ti fer an Desanm avek OAG, mon krwar Miss Nathalie Hoareau ki ti vini, pour supply bann dokiman pour montre, pour dir ki sa bann statement ki nou'n settle invoice, it's actually bann invoices STB dan sa ka. Me dan sa konteks, akoz ki lo kote departman, par egzanp, si mwan endividi, mon pe servi servis Msye Mondon ki mon supplier. Ler mon pe al rod son servis, mwan mon bezwen en record, mon al rod sa servis. Mon bezwen en record konbyen mon dwa. So, ki mannyer zot STB, zot pe rely lo li provide zot en record pour zot konnen konbyen i dwa? Internally, zot pa sipoze annan en fason gard en record? Onorab Romain ki'n dan sa field. Si ou kapab azoute? Mersi. Non, mersi, Mr Chair. Non, definitivman, zot bezwen zot prop record, akoz zot pe liaise, sa i en tranzaksyon ki zot pe fer, ou pou bezwen konnen konbyen ou dwa sa landrwa. E ler ou fer sa peyman, byensir, ler i pou anvoy ou invoice, ou bezwen fer sir ou double check avek sa ki ou'n tir deza andan, pour fer sir ou pe pey sa ki ou sipoze peye. Sa i obvious, definitivman. Mon get li koumsa. Mersi, Mr Chair. So, prenon kont sa. Akoz ki ou bezwen esper li anvoy ou en invoice? Kan ou konnen pour dir ou'n servi son servis, tel dat, i kout mwan tel tan, la kantite ki mon pou depanse, akoz sa i al ver planning ou depans pandan sa quarter. Si mon pa tronpe, akoz tou lorganizasyon i servi a sort of en quarterly approach to zot depans. Unless STB li annan en lapros diferan. Me still, prensip i reste. Mon bezwen konnen konbyen mon pou depanse sa mwan pour mon kapab swa fer lekonomi, swa konnen konbyen mon pou bezwen an plis pour mon depanse. So, where were the internal controls pour konnen? Pour nou, ler nou'n ganny problenm ek sa supplier ki nou'n fer, nou ti deza annan record. Me selman ou bezwen Ou bezwen resevwar invoice pour ou kapab fer peyman. Ou pa kapab fer peyman si ou pa resevwar invoice avek sa supplier. E kantite fwa nou menm nou annan record kot nou'n engage avek sa supplier kantite fwa pour dir ek li, pour dir nou war lo nou balance, pour dir nou ankor dwa ou, me selman ou pa pe anvoy invoice. E i en supplier ki nou servi li en kantite, e dapre diferan, ki mon kapab dir sa, project code. I annan diferan marse ki servi menm supplier. So, nou'n fer sir nou'n beef up nou record menm ki ozordi nou kapab dir ou sa supplier, lekel mark, lekel project code egzakteman. E nou menm annan sistenm kot sa file sa proze, i pa zanmen fermen tan ki sa invoice i pa ganny settle. So, i pa zis lo kote kot accounts, me lo kote lo seksyon li menm osi tou nou annan prosedir an plas la, ki fer sir ki si sa invoice pankor antre, pankor ganny settle, file sa proze pa fermen. So, nou'n beef up lo la pour nou fer sir ki follow up i pa zis lo kote accounts, me i whoever ki responsab proze, e prezan si nou ankor pe ganny, zot ankor pe ganny difikilte, i mont lo nivo management pli o pour follow up. Ek sa supplier, nou'n fer en kantite meeting kot i annan menm mwan mon'n bezwen al mwan menm, akoz ou konnen, ou war lo record pour dir ou ankor dwa li, me selman si ou pa resevwar invoice, ou pa kapab settle, e prezan ler lannen i pase ki i pankor settle sa bann, i pankor anvoy invoice pour bann ki nou, nou war, e nou'n fini bouz dan en lot fiscal year osi tou, i fer li difisil pour nou. Be eski zot ankor pe servi sa supplier ozordi? Akoz pour mwan sa i raise en konsern sa. I raise en konsern serye sa, akoz sa ki mon per se ki ou larzan i end up fini somewhere, prezan ou bezwen replenish. E prezan lefe la ki ou anba Minister i en pe pli difisil prezan pour nou FPAC vini, vin zero in lo depans ki ou pe fer, ki ler ou ti en antite statitwar. Akoz la ou mix antye dan sistenm ministeryel prezan la. So i en problenm ki bezwen ganny adrese. Mon krwar ou pou bezwen donn nou tou lenformasyon lo lekel sa supplier. Apre donn nou en current, to date ozordi, tou zot bann outstanding debts ki zot, zot annan avek bann suppliers ki pe provide zot okenn servis. E si ou kapab fer nou ganny sa before the end of the week, nou ti ava apresye. Mersi Mr Chair, definitivman nou kapab donn ou pour sa supplier an kestyon, pour le moman nou napa outstanding debt lo sa nivo avek sa supplier. Relasyon osi avek sa supplier in bokou improve, akoz mon krwar lo zot sistenm osi zot in improve lo zot kote, ki'n fer nou lavi bokou pli fasil. E parey mon'n dir, bann meeting ki nou annan avek sa supplier osi, nou'n kapab etabli bann prosedir, akoz i paret mwan ti annan, zot osi zot ti pe ganny en pe problenm ki mannyer zot fer zot invoicing, i annan, zot pa met ase detay lo la pour zot konnen egzakteman sa bann invoices i relye a kwa egzakteman, e ler i vin kot nou osi tou. So, nou'n annan bokou diskisyon ek sa supplier e relasyon in bokou improve e nou ava provide ou avek statement, the most recent one. Selman CEO, problenm ki sa i raise se ki nou, nou pa oule ki ou pe pey sa ki ou pa sipoze peye at the same time. E si nou pe war en gro invoice i sorti, sa ki problenm ki pou arive, ou pa pe realiz sa ou. Akoz i paret mwan ou internal control system i annan en defayans. Si, akoz pour Oditer Zeneral pick up sa ki'n pick up la, i en defayans sa. I pa ti pou pick up si ou ti annan internal control, akoz li ti pou cross check ou sa invoicing versus ou internal control mechanism. Be i paret pour dir sa de pa pe match ek kanmarad. So that's why ki nou, nou pe ensiste ki sa i ganny fer, akoz ou pou en antite ki pou kontinyen servi sa kalite servis going forward. Akoz i enportan pour ou fonksyonnman. Ou ganny mwan, so this is why we need to know what you have right now, e current, ki bann outstanding debts ou annan. Onorab Romain ti annan en pwen lo la, apre nou move on to the next subject. Mersi. Mersi, Mr Chair. Lo sa menm topik ki nou pe koz lo la, an vi ki an deviz etranzer osi tou, nou bezwen realize ki, parey la nou'n vwar ki roupi in devalye kantite against the foreign currency. So si zot tarde anvoy invoice, i annan posibilite sa mank ou ti pe al pey zot pli boner, ou pe al pey kantite roupi, ou bezwen plis roupi pour kapab ganny sa dolar. Vedir at the end of the day zot ki pou perdi. Savedir i enportan zot bann peyman i ganny fer ase regilyerman. Si zot pa pe anvoy invoice, mon krwar ou bezwen still chase zot. Unless ou pa pey zot. Me selman mon ti annan en lot pti kestyon, Mr Chair, si ou permet mwan. Lo sa 7.3 milyon roupi towards procurement of services from three suppliers through direct bidding, mon ti a kontan si ou ti kapab donn en breakdown apre kwa ki vreman zot in purchase. Mersi. OK. Lo komanter peyman avek sa supplier ki Regine dir nou pa'n rekonsilye, sa i pe fer referans avek lodit 2018 e sa bann letan foreign exchange ti ase stab dan sa bann letan. Mon konpran la ki mannyer keksoz i ete, i annan lezot risk ki vin avek, me sa bann letan foreign exchange ti ase stab. Lo kote sa direct bidding pour sa trwa supplier, i ti trwa supplier, de airline e enn ti en major media company. Mon kapab menm mansyonn sa trwa, sa bann supplier. Enn ti an relasyon avek Condor, dezyenm ti an relasyon avek British Airways e trwazyenm ti an relasyon avek BBC. Condor li menm, i en desizyon ki ti'n ganny pran lo nivo ministeryel e sa bann letan Condor ti le sel avyon ki ti pe fer larout Sesel, Lerop direkteman. Nou ti napa lezot avyon, lezot airline ki ti pe fer Lerop direkteman e Condor ti pe threaten pour pull out si i pa ti ganny marketing support avek Sesel. E ti en sitiasyon ase delika e ase pressing ki en desizyon ti bezwen ganny pran. E STB ti ganny demande pour egzekit sa desizyon. E of course nou ti fer procurement konnen pour dir i annan sa. E procurement ti dir nou pour dir normalman zot donn approval avan. Zot konpran sitiasyon, me selman zot donn approval avan, zot pa donn approval retrospective. Ti menm parey pour British Airways osi, ti letan kot zot ti pe fer desizyon pour fer larout Sesel. Nou ti an konpetisyon avek de lezot destinasyon. E ti annan negosyasyon ki ti pe ganny pran plas pour nou kapab donn marketing support British Airways pour li kapab konmans anvol isi. E enn bann kriter ti kantite letan ki nou kapab ferm sa negosyasyon osi, ti pou favorab dan nou direksyon. E kot nou ti bezwen pran desizyon osi en pe vit pour nou konfirm nou sipor. E akoz otherwise, probableman i ti pou'n al kot sa lot destinasyon. E menm parey pour BBC, ti bann premye lannen ki nou ti'n ganny sans negosye avek BBC pour nou kapab ganny en package pour en kanpanny ki ti a en pri tre redwir. E again, nou ti napa vreman sa kantite letan pour nou zwe avek. Me selman apre sa trwa proze ki nou'n kapab koz avek, nou'n devlop nou relasyon avek Procurement Oversight Unit. Zot in donn, in annan en bon, pli bon laliny kominikasyon ki kantmenm nou an negosyasyon pour en proze, kantmenm nou overseas sa letan, me selman nou annan en kominikasyon direk avek zot ki zot kapab a nenport ler donn nou gidans ki mannyer pour proceed. E parey mon'n dir, i annan bann lenstans kot nou'n santi pour dir nou pa pou kapab follow procurement guidance, nou'n bezwen zis abort the negotiation, akoz nou realize pour dir sa, nou pou al end up, nou pou an defo avek Procurement Act. Mersi bokou, CEO. Onorab Gabriel, ou ti annan en kestyon adisyonnel? Yes, Onorab Romain. Mersi, mersi, Mr Chair. Mersi, CEO. Selman ler mon'n tann ou nonm marketing pour sa de airline, eski sa marketing, byensir mon pe mazinen pa kapab lokal, i bezwen enternasyonal. Mon santi en pti pe drol dan en fason sa de major airline parey British Airways i well known dan lemonn, Condor osi ti abitye vin Sesel souvan. Konmsi pour en pti pei parey Sesel pour bezwen fer marketing pour li, koriz mwan kekfwa si mon pe mal dir. Mon santi i en pe tro bokou larzan, konmsi pour nou al dir, bon, mon konnen nou bezwen zot, me selman i en pti pe unfair lo nou. Tan ki nou ki bezwen fer marketing pour zot, tan sa de major airlines, zot ti kapab fer zot prop marketing. Kekfwa BBC, mon pa tro konpran detay lo kote BBC, kekfwa mon konpran nou ganny plis piblisite, sa i kekfwa i ok. Me selman apre dernyen, CEO, ler mon dir ou breakdown, si posib, si ou annan sa figures, ek ou pa kapab dir Condor ti konbyen, British Airways ti konbyen, e BBC ti konbyen, akoz ti trwa supplier. Mersi, Mr Chair. Avek laplipar airline, nou annan en lapros kot nou zwenn ansanm, nou met zefor ansanm pour market Sesel. E mon kapab reasir ou, atraver Mr Chair, pour dir ler nou annan en marketing agreement avek en airline, nou pa pe market zis son carrier, me nou pe market larout, nou pe market destinasyon, akoz dapre lagreman, sa larzan i ganny depanse pour fer destinasyon vizib ansanm sa airline. So, i en lot fason ki nou fer destinasyon vizib, me selman nou fer li atraver en larout spesifik, en airline spesifik. So, sa larzan i ganny depanse pour donn Sesel vizibilite, e atraver lagreman osi, toultan nou fer sir osi pour dir zot osi, zot annan zot kontribisyon ki zot mete e ki nou ganny akse avek zot bann assets, par egzanp, zot social media, zot customer loyalty database, ainsi de suite, ki finalman i vin en win-win pour destinasyon avek pour sa airline an kestyon. I annan, mon pa konnen si mon'n mank en bout ou kestyon. A wi, nou ava fer ou gannyen. Wi. OK. Mersi Onorab Romain. Onorab Gabriel. Mersi Mr Chair. Welcome CEO ek ou delegasyon. Mersi. Mon pe, pwen referans 3.716, kot nou koz payment of internal bills lack requisite approvals. Dabor, odit in obzerve ki peryod Zanvye to Septanm 2018, 333 mil in ganny depanse. Sa i roughly 3680 per month pour pey internet CEO's residence. Petet ou a kapab donn nou en pe detay, eski sa i en pratik ki zot servi? Akoz dan zot reply, zot in dir zot pe servi fresh approval board pour gete ki mannyer pour address sa issue. Zis donn nou en pe detay si sa i en normal procedures kot CEO's bill i ganny cut anba. Mersi Onorab pour ou kestyon. Pour an 2011, board ki gouvern STB ti donn en laprouvasyon pour sa letan CEO ki ti la, pour son internet bill pour ganny refund. Pour rezon akoz STB CEO, son louvraz i pa zis en 8 to 4 job. Nou annan lofis ki span from South America up to Beijing, Shanghai, e nou travay dan diferan time zone, e ki nou bezwen kontinyelman reste an kominikasyon avek sa bann lofis an premye. Nou annan, sa bann letan nou ti annan apepre 18 pwen ki nou annan staff ouswa reprezantasyon globally. Pa zis pour nou bann lofis osi, me selman nou bann partner ki nou travay avek. En kantite nou travay i focus aletranze. I annan, par egzanp, webinar ki pour le moman, la i en keksoz ki in trend, me selman pour STB pa en keksoz nouvo, i en keksoz ki toultan nou'n fer, nou'n servi dan nou travay. Kot ler ou war, par egzanp, Lanmerik, ler ki nou operate, i pour bann ler ki apre ler, ki up to 11 aswar osi tou i annan serten levennman ki STB bezwen partisip ladan virtually. Me selman an primer, ou bezwen toultan reste konekte avek tou ou bann lofis. Pour sa rezon ki board ti donn approval pour internet bill pour CEO. E tou bann CEO ki'n swiv apre, in ganny sa menm tretman. E ler sa konsern ti ganny leve dan lodit 2018, nou ti dir petet akoz sa laprouvasyon ti ganny donnen depi an 2011, ti a bon, 7 an apre, nou remet sa lo board e nou rod en fresh approval ki dayer, the board ki ti la 2018 ti redonn approval pour sa akoz zot ti konpran loperasyon STB dan sa ka. E ki nou ti ganny advice osi par OAG, se ki nou bezwen petet rod approval relevant authority, ki sa pour nou, nou mazinen nou loperasyon li menm, nou toultan rod approval ek board ki gouvern nou loperasyon, ki donn nou gidans lo nou loperasyon. So, nou'n swiv zot gidans e nou'n demann approval of also relevant authority, ki zot, zot in dir ek nou pour dir zot napa en framework an plas pour le moman pour sa, e zot pa pou kapab donn nou laprouvasyon, me selman parey zot konnen la, dan 2021 ki mannyer nou pe operate, kot i annan en kantite work from home, nou menm, nou'n santi nou bezwen devlop en policy pour gid sa osi tou. Onorab Gabriel, ou annan kestyon adisyonnel? Mersi, Mr Chair. Lo sa pwen, Mr Chair, leksplikasyon ki'n donnen en pti pe konfizan pour mwan, akoz ti pe dir ki par lefe ki CEO ti pe ganny problenm access internet, ki fer ki bezwen donn sa. Donk mon kestyon se, eski sa problenm access in rezoud, ki pa bezwen sa allowance 3600 pour internet? Me selman ler mon pe ekout ou leksplikasyon, i en desizyon ki ti annan presedans ki pe kontinyen pour donn sa servis, anfet, dan letan modern, nou war aprezan nou pou bezwen devlop polisi ki mannyer pour adres bann sitiasyon kot bann dimoun ki pou travay from home, pour servi webinar, whatever, bann package ki gouvernman li menm pou bezwen pran en pozisyon petet ki mannyer zot asiste, parey zot pe fer avek transpor pour bann CEOs, petet ki model, ki allowance zot pou vin avek pour bann travay a lavenir. Mwan aprezan mon konpran en pti pe pli byen lo la. Si ou ve, selman mwan ler mon get en pti pe, mon pa konnen si nou pe al lo lot item, lo transpor, sa, Non, yes, ou kapab pran. Non? Onorab Gill in fini, li pran. Wi. I annan, mwan ki mon konsern se sa management zot bann consumables. Mon vwar ki, mon konpran zot dir i annan problenm lespas osi, mannyer pour organize, me selman zot deza annan dimoun ki kapab pe, ki pe deal avek diferan consumables. OK, zot annan IT, zot annan bann dimoun pour giveaways. Ki zot in fer aprezan, kekfwa donn nou en update lo la, ki zot in fer vreman ki sa size in ganny adrese, ki zot kapab pe vwar vreman zot kapab manage zot bann stock consumables pli byen, e ki sa bann size pa pou repete dan rapor oditer a lavenir. Mersi. Mersi Onorab pour kestyon. Pour sa enn lo kote nou stock taking, i annan pour fer avek nou bann consumable enn, apre de, pour ganny pour fer avek nou bann brochure giveaways. Sa nou'n fini rektifye li. Nou pe fer sir ki i annan bon record ler tou bann goods i antre e ler i sorti. E bout ki ti annan en pti pe defayans ki OAG i koz lo la, i osi ki mannyer ou fer the physical count. Akoz nou, parey in mansyonnen la pour dir ki mannyer nou stokaz i ete, i difisil pour ou antre dan sa store pour fer physical count. Me selman nou'n reorganiz nou en fason ki tou le quarter la physical count i actually ganny fer. So sa nou'n fini adrese e nou ti update osi Audit Committee kot Finans lo la. Onorab Arissol. Mersi, Mr Chair. Bonzour, Madanm CEO avek ou delegasyon. Bonzour. Mon anvi retourn ankor, Mr Chair, lo 3.716 la. An relasyon avek internet bill kot rezidans CEO, parski letan lo rezidans CEO, akoz apre i dir board oditer ti ganny en minutes meeting ki ti ganny fer pour ki CEO i ganny refund pour fuel, enkli telephone expenses incurred for official duties. Sa ti 2011, e lenpresyon ki mon'n gannyen 2011 pa ou ki ti la. Ou kapab dir nou lekel CEO ki ti la, silvouple, sa bann letan? Akoz an relasyon avek 3.716, i retourn lo 3.718, account in credit, not reconciled. La osi i annan three internet accounts were in credit, being possible overpayment, namely for DIC, DICT, non? Non, DIC, mon pran en T avek mwan, DIC. Unless i en typo. OK. I 15 000, STB CEO residence ankor, 2700. Apre nou annan airport kiosk, 1500. OK, ki pa rekonsilye avek bann dokiman kekfwa ki annan pour fer avek account. Sa mon premye, Mr Chair. Mon dezyenm i an relasyon avek sa ki Onorab Mondon pe demande. Transpor. Konnen dan 3.722, i annan sa zafer kot travayer ki transpor avek li apre ler travay, ki mon krwar i en norm ki STB i OK avek, parski zot dir, "The vehicles are kept with the drivers as they are required to be on standby in case they are required to assist with projects." Mon ti a kontan demann Madanm CEO ki kalite proze kekfwa nou pe koz lo la, letan bann drayver zot kit transpor avek zot. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mersi Onorab pour ou kestyon. An 2011, se Msye St Ange ki ti CEO sa letan. E sa bann letan, parey mon'n dir, board ti pran desizyon pour ki son internet bills i ganny refund. E ki more recently, ki'n arive ki mon krwar i ava osi adres en keksoz ki ou'n dir la. Ler STB ti pe renegosye package avek nou supplier, service provider, nou IT ki ti ganny sa responsabilite pour fer sa, i ti war li i pli cost effective ki ler nou renegosye nou package pour internet ki i osi enkli ladan the CEO's internet bill, ki i fer ki ou annan en fixed amount pour ou peye tou le mwan, instead of ki ou pe refund, e sa refund i fluctuates diferan mwan. So in terms of budgeting, i bokou pli fasil e ki fer ki napa excess osi tou, so ou konnen egzakteman. So, e pour sa, ki apre ki lodit in fer komanter lo la, nou'n fer sir nou'n re-go back to board to get a fresh approval. In terms of fuel bill, mon pa konnen a ki lannen nou ti aret refund akoz, par egzanp, pour bann lannen ki mon'n dan lofis, zis the internet bill ki ti pe ganny pran ka avek. An term transpor, nou loperasyon i fer ki parfwa nou bezwen kit transpor avek nou bann driver overnight pour rezon ki, par egzanp, nou annan staff ki travay lo airport, depandan lo ler ki nou annan flight. So, par egzanp, i annan bann letan kot ou annan flight, parey Emirates ler ki kite 23h50, e nou staff i bezwen lo airport, so toultan i bezwen annan en driver ki transpor i reste avek li dan sa lenstan akoz i bezwen transport staff. E bann lezot proze ki nou annan, par egzanp, ler nou annan zournalis avek bann lazans in-house osi tou, nou toultan fer sir ki at least i annan en, i depandan lo kantite sa bann kliyan ki nou annan in-house, enn ou de driver ki osi annan transpor ek zot lo standby pour rezon ki si en keksoz i devlope dan lannwit, nou zournalis i tonm malad or en keksoz koumsa, nou kapab pran en taxi, wi, me selman si sa i annan ler i pli cost effective, si sa driver i annan transpor ek li, i ale, i fer le neseser. Apre, nou bann kliyan li menm kekfwa son itinerer progranm i fini vreman tar, i bezwen al anmas kliyan pour drop kot lotel, ouswa son itinerer i konmans vreman granmaten, kekfwa si i pe pran en flight granmaten pour al Praslin, sa driver ki al anmas zot. E se sa bann kalite proze ki nou annan ki nou bezwen kit transpor. E normalman zot demande approval, me selman zis nou pa ti pe fer li dan sa prosedir ki OAG i demande dan note of authority ki nou'n pran kont kan in raise e nou'n fer sir son lannmen menm nou ti'n konmans fer li e nou pe fer li depi 2018, nou pe fer li toultan la. Onorab Labrosse. Ya. CEO, mon'n ekout ou tre atantivman avek bann repons ki ou'n donnen. Me selman mon annan en pti keksoz dan mon lespri ki mon ti a kontan ganny en pti leklersisman lo la. Par egzanp, ler nou pe koz lo bann keksoz parey wrong application of exchange rate. Ler mon pe lir sa rapor la, i pe dir nou pour dir sa oditer in fer, in dir pour dir i annan bann peyman ki'n ganny tenir ki dolar in monte li menm, or exchange rate in monte li menm, ki'n fer en pti pe pli, nou'n pey en pti pe plis larzan ki nou ti sipoze peye originally. So, ler mon pe get dan bann ka parey, konmsi, konman bann loto, konman, well, konman CEO, ler bann keksoz parey i ariv dan zot latansyon, konmsi, ki mannyer zot deal avek sa? Eski i en keksoz ki zis nou ale nou peye for the sake ki nou pey sa larzan, or i annan bann mezir disiplin or bann investigation ki zot fer ladan avan zot fer sa peyman? Thank you. Mersi Onorab, Mr Chair. Pour sa findings ki loditer in mete la, bann peyman foreign exchange, nou'n ganny advise pour dir nou bezwen servi the day rate ki nou pa ti pe servi. E ki nou'n fer sir depi ler nou'n ganny advise avek OAG pour dir nou bezwen servi the day rate, nou'n rektifye li. E pour bann peyman lokal, par egzanp, si i annan nou supplier lokal ki'n invoice nou an foreign exchange, me selman ki i lokal, nou bezwen pey li an roupi, nou servi the mid rate of the day rate. Sa nou'n ganny gidans e nou'n fer sir ki dek ki in monte dan lodit nou'n apply li. Mersi, mersi CEO. Zisteman, sa i go back to sa issue record intern vizavi invoicing, vizavi peyman. La nou pa pou konnen, par egzanp, dan sa sirkonstans, konbyen fwa en peyman in ganny fer lo en rate ki diferan e ki ler nou regard son diferans dan sa enn ka, en overpayment of 19,000. Si ou pa'n pick up, zot pa'n pick up sa overpayment la, kestyon ki demande se konbyen overpayment in kapab annan over time ki nou pa'n pick up. Ou konpran? So petet klarifye pour nou premyerman enn. Si par egzanp ou annan en peyman pour fer, dan sa ka ti provide lakomodasyon, mon prezimen pour en misyon aletranze sa. Or i kapab menm lokalman, me selman zot pe fer an dolar, I don't know. Me klarifye pour nou. Si ou'n ganny ou invoice, ou'n ganny bill ozordi, kantite letan i pran zot pour donn en peyman? Akoz mon war li en pe drol ki ou pou annan kont labank sa dimoun, ou pou annan bann payment details, ki de konman ou'n fini fer servi sa servis, ou pa pe peye. Ou pou rather espere before paying. Ou konpran la ki i raise en issue ki i annan, i kapab annan impropriety ki'n arive over time. Pran an konsiderasyon si 10 peyman koumsa in pase san ki zot in pick up, 10 fwa 19 000 roupi fer 190 000 roupi. So, premyerman, klarifye sa pour nou. Ki sistenm entern zot annan an plas pour asire ki peyman ki'n ganny fer dan sa fason pa'n ganny fer oparavan, ki ava fer ki posibilite larzan in ganny misappropriated. Si ou kapab klarifye sa pour mwan, then mon annan de lezot kestyon. Mersi. Wi. Sa query ki'n monte, i an relasyon avek zis, again, one supplier. E en peyman ki zot in fer referans avek. E pour sa supplier an kestyon, ki nou ti pe servi, nou ti pe servi the day rate of sa labank komersyal kot nou kont labank ti ete sa letan. E ki mannyer nou konpran, nou ti bezwen servi the day rate of Central Bank. E sa i en keksoz ki nou rod gidans avek Minister Finans. Normalman, ler nou fer sa bann tranzaksyon koumsa, e ki, me selman pour nou, parey mon'n dir, dek ki nou'n ganny advice ki rate nou ti devret pe servi, nou'n fer sir pour dir sa in ganny rektifye. Nou konnen from pour al an avan la, this is what we should be using. Lo kote supplier, kantite letan nou pran pour nou settle bann invoice, normalman, i devret 30 zour, me selman andeler kekfwa i pran en pe plis letan akoz i annan bann paperwork ou bezwen fer sir i an plas, bann dokimantasyon ki bezwen atase avek, e si i en foreign exchange payment, si i annan bann extra layers of approval ki nou bezwen gannyen, i annan bann diferan lezot sinyatir ankor ki bezwen gannyen, e tousala i pran en pti pe letan plis ki normalman nou antisipe pour nou settle nou bann invoices. Selman, dan sa konteks ki la, dan rapor Oditer Zeneral, peyman ti le, voucher i dat le 27 Avril 2018. Me statement dated 16/04/2018 from the hotel indicated that the invoice for the services provided in October of 2017. So, ou annan Oktob ki servis in ganny provide, peyman pa'n ganny fer Novanm, peyman pa'n ganny fer Desanm, peyman pa'n ganny fer Zanvye, peyman pa'n ganny fer Fevriye, peyman pa'n ganny fer Mars, peyman i a ganny fer nek an Avril. Ki dat lo sa invoice? Mon krwar ou konpran ki mannyer i fer nou en pti pe konsernen akoz si, parey pwen ki Onorab Romain ti raise, i kapab kit en sitiasyon ouver pour annan serten labi ki kapab antre. Wi. Me selman son invoice date. What was the invoice date? Ou'n mansyonnen? Ok. Odit in obzerve ki invoice atase ek payment voucher 069P181159. dated 27/04/2018, USD 13,278. 13 000 dolar 278. Nou pou demann ou taler ki sa servis 13 000 dolar 278, si ou kapab donn nou detay lo la osi as well. Apre, statement ki'n date from lotel 16/04/2018, i dir invoice was for services provided in October of 2017. Wi. Wi, Chair, sa ti relye avek late submission of invoice by the supplier. CEO, nou back to sa premye pwen ankor. Nou ti dir taler ki posibleman i result in overpayment. La in result in an overpayment. Akoz ler nou pe gete prezan la, dan plas pey sa pri ki nou sipoze peye, nou pey an plis. So, mon ti demann ou ki kalite sistenm entern ou annan pou kontrole, pou asire ki ou invoicing avek ou internal control. Si internally ou fini war pou dir ou dwa sa dimoun, ou annan son kont, ou annan tou son keksoz, pour ki rezon ki ou pa kapab effect payment? Mr Chair, nou bezwen effect payments ler nou resevwar sa invoice. Par egzanp, sa servis in ganny render an Oktob, me selman the invoices date i le 27 Avril. So, ler in issue nou sa invoice ki nou kapab effect payments. And the overpayments, it's in relation to the rate of exchange ki'n ganny servi. Dan sa ka, ki ler nou'n ganny advised by OAG pou dir the rate nou devret servi is the day rate for central bank, ki nou'n fer sir from this point on, nou'n go as per the advice ki nou'n gannyen. Onorab Gill, ou annan kestyon? CEO, petet sa parey nou, Sesel nou, sa fluctuation dan exchange rate i pou toultan la. Prezan ou bezwen annan serten penalty pour sa supplier ki ou pe deal avek ou. Si li tarde anvoy son invoice, ou bezwen kapab pas sa overpayment lo li. I a ganny deduct lo son invoice, akoz sinon, toultan nou, nou pou war nou pe pey an plis, me selman pour en fot ki pa pour nou. Ou konpran? So, si ou'n donn go ahead pour en servis, li ler i fini provide ou son servis, i devret kapab anvoy son invoice deswit, e si i pa anvoy ou, ou fer li konpran byen, si ou pa anvoy mwan, due to exchange rate fluctuation Seychelles, mon pa pou kapab aksepte ou invoice apartir 30 zour, baze lo sa ki zot in agree. Sinon, i exceed sa, i anvoy apre, i pa devret nou responsabilite pour nou overpayment. Mersi Onorab, Mr Chair, mersi pour sizesyon. Akoz nou travay ek en kantite supplier nou, e nou annan dimoun dan team accounts ki son louvraz i zis pour fer receivable, zis pour call tou sa bann supplier pour fer sir ki nou bann peyman i ganny fer on time, ki nou bann debt i ganny anmase on time osi tou. E nou ganny en kantite difikilte avek supplier pour nou annan en kantite fwa nou annan record kot nou fer sir ki sa staff i pa zis call, me i anvoy an ekri osi pour dir nou pe request invoices. Nou bann staff lo seksyon osi tou, bann ki'n procure sa service, par egzanp, zot pou ekri kan proze i fini pour dir ou kapab anvoy ou invoice, e nou anvoy reminder, me pour en rezon ou en lot, toultan nou ganny sa bann difikilte. I annan serten supplier ki kantmenm ou ekri zot, me selman ou pa gannyen. E si ou pa ganny sa invoice, ou pa kapab fer peyman. Kantmenm ou annan half an allocated, e sirtou ler pe fer closure of bank account lafen lannen, nou chase tou nou bann supplier pour fer sir ki invoices i antre, ki dan sa fiscal year nou kapab settle sa bann peyman, me ki pa toultan arive. I byen ou'n fer sa sizesyon, e petet i en keksoz ki nou kapab rod gidans avek Minister Finans ki pli byen nou kapab handle sa, ki finalman bann supplier ki pa anvoy zot invoice dan en letan rezonnab, ki prezan nou pa end up pran zot penalty. Mon konpran ou, me selman sa i en keksoz ki, sa i main issue dan ou rapor, basically. Ou internal control vizavi ou abilite pour kapab respond e fer peyman on time san ki ou incur. Akoz la pour le moman, around serten kantite peyman ki ou'n fer, ou'n fini incur serten overpayment. E nou pe donn ou, sa lannen Lasanble pe donn en bidze pre 140 milyon roupi STB. Annou tir sa ki pou al dan emolument, se kantite larzan pou al dan uses of goods and services. Bann servis parey sa bann supplier la. E si par egzanp, okenn antre nou ler al manze dan en restoran, ler nou ganny bill nou peye. Me si sa i en lotel, mon pa konnen mwan, i bezwen en gran lotel akoz nou pe pey li USD 13,000. I en gran lotel, mon pa krwar pour dir en lotel sa nivo, i pa kapab fer invoicing en mwan, oubyen de semenn, de semenn. E prezan ou konnen pour dir dimoun i al reste dan sa lotel, ou bezwen annan en receipt. Me si ou annan en receipt, ou fer peyman against ou, e si akoz ki sa sistenm ki ou bezwen annan en sistenm esper raise invoice. Si par egzanp mon pe al rod en tiket avyon avek en lazans, pa i donn mwan en resi, mon pey li. Mon pa war ki lot prosedir, akoz ler mon pe get zot larepons, mon konsernen vizavi lakantite larzan ki nou pe al donn zot. Zot reply se ki STB zot pe revise policy in regards to applicable foreign exchange rate. Mon problenm i pa applicable rate mwan. Mon problenm, nou issue nou FPAC, se ki si ou drwa sa mwan, by lafen di mwan ou devret pe peye, akoz si ou esper lot mwan pour al peye, en lot keksoz kapab arive. Prezan, ki sa i raise, se eski i kapab annan serten manboulouk ki kapab arive, kot sa pe ganny delayed intentionally, baze lo en laranzman. Tou sa la i raise bann kestyon e nou rol konman FPAC pour fer sir sa pa arive. So, lekel sa supplier an kestyon ki nou pe koz lo la la, pour sa servis ki la? Sa supplier an kestyon i lotel Beau Vallon Bay. E i lotel ki nou fer sir ki nou demande ler nou fini servi any supplier, nou demande invoice. E pour sa lotel an partikilye, nou'n demann li de trwa fwa son invoice ki apre ki in vin an Avril. E ki kantmenm, par egzanp, ou fer komanter pour dir bann gran lotel, i devret annan en sistenm ki zot fer sir, ou mazinen kekfwa zot sistenm i devret even pli efikas ki pour nou, me selman mon pa kapab fer komanter lo zot sistenm, i zis ki nou, nou bezwen kontinyelman fer sir, i nou responsabilite pour kontinyelman demann zot, demann zot, demann zot invoice. I pa zis, i annan lezot lotel osi ki nou bezwen kontinyelman demann zot. E parey mon'n eksplike oparavan, ki la nou pa fer li vin zis responsabilite sa dimoun dan accounts ki fer sa louvraz, me seksyon kot proze i originate, sa file, sa proze, i pa zanmen fermen, i pa zanmen sorti lo latab, tan ki sa invoice, bann invoice ki relye ek sa proze pa fini antre. So, i vin en constant reminder toulezour, zot konnen zot bezwen follow up ek sa lotel ou whoever supplier ki nou'n travay avek, pour fer sir ki the invoice i ganny anvoye on time. I annan supplier ki deswit, me selman nou annan prosedir an plas e ki prezan si zot in war pour dir apre de trwa follow up, nou pa pe ganny larepons, issues i mont lo nivo management pour take up. Si mwan mon bezwen call sa GM direkteman, mon fer li pour fer sir ki i ganny attended to. Me selman mon war li en pe drol ki en lotel oubyen okenn supplier i konnen sa i Gouvernman Sesel. Mon krwar lamazorite nou la ki la anndan oubyen dimoun ki pe ekoute ki'n pran en servis avek okenn kontrakter, i konn tre byen pour dir pa ni menm en semenn pli tar, swa lannmen, ou pe ganny son invoice pour pey li. So mon war li en pe drol, me selman sa ki mon konsernen avek, se ki sa ki ou pe dir mwan i pa pou rezoud ou problenm. Si ou pe kit ou project file ouver, ou kapab kit li ouver, vitam aeternam ou. Problenm i se ki ler i pou fermen, sa peyman ki sipoze ganny fer, i pa sa peyman ki ti pou ganny fer orizinalman. So sa ki ou bezwen pe deal avek la, se ki ou bezwen en sistenm pour dir si ou'n servi sa servis ozordi, ou annan larzan pour peye pli tar, once ou'n fer sir ou'n meet ou bann checks and balance pandan en semenn, ou pe fer ou peyman. Sa ki nou le ou dir nou. Akoz otherwise, ou pou kontinyen retourn avek sa menm problenm. Nou pou rewar li aparet dan rapor Oditer Zeneral, si ou pou kit sa rapor proze ouver. So, mwan sa ki mon ti a kontan ou fer, se ki fer en internal check lo kote, mon a demann Oditer Zeneral osi pour regard en pti pe pli pre konbyen fwa, si nou kapab identify ankor bann lenstans pour vwar si vreman napa en pattern an relasyon ek sa bann overpayments ki pe ganny fer. Me asire ki as far as possible, akoz sa overpayment, lekel ki bear the cost of it? Se taxpayers at the end of the day. E konman en antite, zot devret konsernen ki si ou pe al pey an plis, 19,000 roupi an plis, i kapab de lapey en dimoun ki ti kapab ganny anploye somewhere pour fer keksoz oubyen servis ki ti kapab ganny provided for elsewhere ki napa larzan. Mon pa konnen si ou ti demann en pti kestyon lo la. Ale. Mr Chairman, petet mon anvi demann CEO osi, sa bann lotel ki zot pe pran servis avek, zot annan sort of en agreement ek sa bann lotel? E swa zis ler zot bezwen, zot anvoy kliyan laba. Napa okenn, akoz si zot annan en lagreman ki kapab stipulate byen ki mannyer bann peyman pou ganny fer, ti ava rezoud problenm. Nou peyman i ganny fer en mwan apre ki sa servis in ganny render. Anyway, nou pe ariv a lafen nou sesyon avek STB. Mon krwar nou'n fer kler pour dir sa i en keksoz ki pou monte dan nou rapor, mon kapab garanti ou la, akoz i en issue ki glaring pour nou. Sa ki nou ti a kontan provide nou avek, provide nou avek en lalis, OK, pa ou outstanding debtors, me en lalis ou bann outstanding liabilities ki ou annan. E zot laz, zot bann outstanding liabilities pour nou vwar si napa osi la pandan sa letan ki'n annan sa major fluctuation dan dolar, nou pa'n end up avek landrwa kot nou annan overpayment ki bokou pli grav. Pour sa, i ava ed ou osi konman lorganizasyon pour met en striktir entern ki ava ede kontrol keksoz en pti pe pli byen, pli fasil. Ou annan bokou lezot keksoz pour fer. E sa i en keksoz ki pou met ou en serten retar si Oditer Zeneral i kontinyen pick up lo la. So nou ti a kontan i sorti akoz fodre admet ki in annan en kantite problenm dan lepase ek STB, in annan en kantite progre ki'n ganny fer akoz mon'n dan tou bann FPAC ki'n travay akote STB. E nou pa ti a kontan ki sa i fer nou retourn deryer. So nou a rod en fason pour nou overcome sa, me nou bezwen ganny sa bann lenformasyon. Selman, Chair, mon kapab donn ou sa reassurance ki sa lodit ti ganny fer an 2018. E nou menm, nou osi, nou'n war defayans lo sa kote, menm bann prosedir ki nou ti annan, ki nou realize, i pa ti ase efektiv. E ki nou'n beef up lo nou prosedir, nou annan sa ki nou apel en prompt payment policy ki nou'n met an plas e ki nou swiv pour fer sir ki tou nou bann invoices i ganny, nou bann service invoices i ganny anvoye boner, e peyman i ganny fer boner, e tou staff osi, they are aware of it. Pour le moman nou current debtors is at 148 mil roupi. Nou current debtors e ki, parey mon'n dir, nou annan sistenm an plas pour fer sir ki i annan staff respektif ki son louvraz i zis pour fer sir ki sa i ganny fer. So, e mon kapab dir depi 2018 ki ler sa lodit ti ganny fer, in annan amelyorasyon. Thank you very much. So once ou anvoy bann lenformasyon kot nou, nou ava kapab, parey mon'n dir taler, ganny en portre pli konpreansiv sitiasyon. E osi nou ava raise sa issue avek Minister Finans an relasyon avek kli bann invoices ki annan, sirtou bann ki en montan an deviz, pour ki nou pa incur bann additional payments ki bezwen ganny fer akoz deviz i fluctuate, sirtou pandan letan ki lekonomi la i monte desann. OK? Mersi bokou, CEO. Thank you. Avek sa, nou pou aret la pour le moman. Nou pou pran en break ziska 2 er, kot nou pou retournen avek avek Seychelles National Youth Council, ki pou swiv apre par National Sports Council. Mersi bokou e